нэһилиэккэ туох буолбутун күнүнэн билэр. Оннооҕор хайа ыал ынаҕа төрөөбүтүн, куоската ыта төрөөбүтүн кытта кыра оҕолор билэллэр этэ. Билигин буоллаҕына оннооҕор ыалларын аатын-суолун даҕаны, төһө сүөһүлээҕин-астааҕын да билиэхтээҕэр дьиэ кэргэннэрэ кимнээҕин даҕаны билбэттэр, ааттарын даҕаны билбэттэр. Онон тэйэн хаалаллар оҕолор. Ону биһи хайдах эрэ араҥаччылыыр, харыстыыр курдукпут. Урут буоллаҕына кыра оҕо хорукка сылдьар этэ. Оҕо атаҕа ыт атаҕа диэн өйдөбүл баар этэ. Тыа иһигэр былыр-былыргаттан баччааҥҥа дылы ылсыы-бэссии, ыалдьыттаһыы үгэһэ баар. Холобура, аҕа бултаан кэллэҕинэ булдуттан ыалларын, аймахтарын матарбат, барыгыгар өлүүлүүр, байанай антах хайыһыаҕа диэн, байанай хомойуоҕа диэн, балыктыыр буоллаҕына балыгыттан барытыттан бэссэр, өлүүлүүр. Дьону тарҕатааччы, тиэрдээччи кыра оҕо буолар этэ. Итинтигэн буоллаҕына, норуот педагогатыгар дьэ, өскөтө Көстөкүүн Испирдиэн Чиряев Ороһу музейыгар итиннэ сыалай хоһу анаабыта. Бу ыаллаһан олоруу диэн, аймахтаһыы, уруурҕаһыы диэн, аймах педагогиката диэн, ыаллаһан олоруу педагогиката диэн, ону барытын киллэрэн үрдээҕин ырыппыт этэ. Билигин онтугабыт оннооҕор тыа иһигэр мөлтүү быһыытыйан эрэр. Үгүс өттүгэр өскөтө туох эрэ кэһиини ыытыах буоллахтарына, улахан киһини ыыталлар. Эбэлэрин ыыталлар, эһэлэрин ыыталлар. Дьэ бокуойдаах киһи эн бар. Бу оҕону чэ бу тымныыга ыытымаҥ. Ытытырыаҕа, итирик мэһэйдиэҕэ, дьээбэлиэхтэрэ-хооболуохтара, кыайан тиийиэ суоҕа. Иҥин диэн онон-манан матыыптааннар оҕону онно сырытыннарбаттар. Ол аата бу оҕо ыалларын билэ-көрө үөрэммэт, аны саамай кылаабынайа, өскөтө быычыка оҕо кэһии аҕаллаҕына, ол бэлэхтэппит, күндүлэппит дьоннор үөрэллэр-көтөллөр, астыналлар, оҕону хайгыыллар, кини өҥөтүн курдук буолар. Ону өссө манньа биэрэллэр, имэрийэллэр, ыллаан ылаллар, хайгыыллар уонна үчүгэй харахтарынан көрөллөр. Оҕо кэһии иттэҕинэ, бу дьоннор үөрбүт сырайдарын харахтарын көрө үөрэнэр. Онон сүрдээҕин астынар. Били улуу дьоннорбут эппиттэрэ ээ, Алампалаах, Өксөкүлээх, бу үөрбүт киһи сырайын хараҕын курдук үчүгэйи көрбөтөхпүт диэн. Онон билигин кини дьоҥҥо үтүөнү оҥоро сатыыр баҕата кыра оҕоҕо киирэр. Мин үчүгэйи оҥордохпуна, туох эрэ туһана аҕаллахпына, бу дьоннор үөрбүт сырайдарын харахтарын көрөр курдук үчүгэй уох эбит ээ диэн. Итинтэн биһи оҕону матаран эрэбит. Оҕону хоруйбат буоллубут. Оҕону итинник дьыалаттан олох арааран эбистибит. Онон бу оҕо күндүргэтэрэ суох, кими да билбэт. Ол иһин тыа иһигэр тардыстыбат. Тыа иһигэр олохсуйан да баҕарбат. Аны буолла урук хуруйар буоллахпытына, аймахтарбытыгар, ыалларбытыгар, доҕотторбутугар, табаарыстарбытыгар, билэр дьоммутугар барыларыгар привет ыытар этибит. Онтон биһиэхэ буоллаҕына, дорооболоһуохтааҕар буолуохтаах, эйигин түҥнэри көтөн ааспатахтарыгар баһыыба. Это улахан киһи диэни улаханнык баардык гыммат буоллулар. Онон итиннэ улахан проблема үөскээтэ. Дьиэ кэргэнтэн саҕалаан тыа оскуолаларыгар оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ улаханнык итиннэ болҕомтону ууруохха наада эбит диэн толкуйга кэлээччибин.